Dah. Aduh, jelema sing nawang jam Luh Belong né. Majanji sing ten tepat waktu, sing ten on time. Ajan jelema pengalu ajan to. Jeg teka jeg ingseng asli kala. Beli Komang. Sorry nah, telat oh. Ling duni apa dini, ling duni. Ngudiang mai, nak luh nak liu gaé tawang beli nyait bin mani kajang kliwon bo jeg. Saya kan sing ada demen kén makan, kan mula satu tim beli pidan jak beli. Apa? Ampi. Apa tuh? Asal makan pasti ikut. Apa buin jani, wih. Pasti maknyos eh. Siap, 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 siap. Nah, nah, nah. Nah, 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 jani bo, jani bo. Hai guys, saya sekarang berada di rumah makan, warung Kakul. Iya tadi ya. Sate Kakul di Kiring Tebongkang. Tebongkang. Singakerta, Ubud, Gianyar, Bali. Aduh. Aduh, Kakul, Kakul. Oh, niki menunya ada satenya, ada aresnya. Niki kakul bumbu bakar, kakul sunda ceko. Ya, betul-betul saya merasa bahagia bersama Luh Belong. Komang Apel. Teman dari dulu di drama gong, kita lagi ketemuan di sini. Ya, di paguyuban Balian Sakti. Lawak Balian Sakti beliau dah. Ya. Perintis ya. Kakul, kakul nih, kakul apa nih ya? Ya, niki spesial tuh kakul pilihan. Niki nak embuh niki spesial tuh. Kakul gondang. Dong, kakul-kakul memang untuk makan. Ngéné dados sajang niki kan. Oh, iya. Kakul-kakul wénten yang ageng, wénten yang meniki kénten tuh. Wah, ada men kakul ya. Waduh. Wénten dong. Én kakul tuh aji basen kéné. Ludeh ya. Makin coba dumun tuh. Aduh. Mantep, sunda ceko bumbu Bali mula tan ada ngalang. Tuh. Én kakul tiang jumah basen kéné nyak itu aji. Nyak ya kéné rasan. Ten nyak jaon tuh, adi ten nyak jaon nggih. Banten misi baso orang niko. Aing kéné nganggo hand body nganggo. Coba niki dumun kakul bumbu bakar. Betul-betul kakul. Sunda ceko bumbu bakar. Kakul. Cara narbe tuh ji. Mula bé kakul ya. Narbe. Bé kakul. Aduh. Misalnya jadi. Masa aku merasa strawberry. Mantap. Betul-betul mantap nih. Satenya itu tuh. Saya harus sate jumah nih. Ah. Mantap. Betul-betul. Bisa saya tiang mriki nih kalau. Oh, menten nyoba niki. Salah banget. Ya, aduh. Betul-betul maknyos. Nyang luh. Sunda cekuh nyang. Ini, ini apa? Ini apa nih, nih? Engko? Aku bumbu bakar tuh. Bumbu bakar. Iya. Ih, kayak wajahnya, Mas. Ah. Hah? Cek tuh. Lepas, lepas. Wih. Ah, kelepas-kelepas ya, nih. Luar biasa. Oh, coba kuahnya, mau. Ya. Coba tuh. Coba betul, punya. Jangan lelah, jangan. Aresné gebor, gebor, debong biu batu. Gebor, lolor. Nyak raket, nyak basa, nyak kakul ten palas. Biasanya kalau kita salah nasi bumbu, palas kakul jak kuah, ké jak raket. Mantap betul. Teman-teman yang suka kuliner, ya, ayo merapat ke sini. Tebongkang. Sebelah selatan pom bensin Tebongkang. Ada sate kakul, warung kakul. Woi. Ngebor, ngebor. Tumben makan kéné, Pok. Ya. Malih pidan tuh Kang Ajeng malih. Telepon nonton tiang sini. Tiang jak pasti, Bang. Ampi. Asal makan pasti kok. Ini termasuk. Pang kénten atuh jeng, pang pada adil nggih. Ya. Nah, itu naur niki, ya bos tiang nggih naur parkir gitu. Oh, nah. Coba antosnya. Antos ya, Mbak. Yang penting sama-sama bayar, gitu. Sadar kamu, tolong. Aduh. Mantap. Manis es jeruk. Ada raket di basané. Nih, raket. Makilit tuh, makilit tuh. Oh. Ada. Enten. Bungkus tiang niki bisa telah, ayo. Bisa nambah. Bungkus. Bahaya nambah aja dagang. Bah. Enten. Apa dah kedengaran niki wénten kakul tuh. Bang, nambah banyak sih, Bang. Pas. Béh. Aduh. Gebor, gebor, gebor. Mantap. Terkadang orang kalau salah ngasih bumbu nika bau amis kadang-kadang. Tapi niki cecereng ngajeng bé, tenang aku lah sang, tapi mantapnya luar biasa. Hebat ya. Coba tunas satu. Ini jangan-jangan dong. Pak, minggu mi kenyang ya. Wah, jangan wae tiang nyak dong. Nyak ya, nyecam sing nyak. Nanti apa, Nak? Tak minggu cepok lu. Iya. Karena kan tiap hari kan. Kocak ini bagus aja. Niki kan kolesterol nggak ada. Karena niki kan kalian pidan kan raga dicari ngarah tuh. Jadi ini nak ngubuh. Mungkin ngubuh spesial niki. Weh. Makanannya bagus. Iya, bagus tuh. Raket saja nih, Pak. Iya. Ini cari pidan jek ngecot-ngecot ya tuh. Aku, mereka daging. Mantap ya bun bakso rajang. Mantap. Enak nih mau balik, enak kok pinjok rado, ngetel pasal. Dan ngetel, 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 pas ngetel. Nang lu. Nah, beda teh nah. Karena kerauh. Padahal kene ngajeng. Mantap. Dalam kapur tusuk-tusuk kan mau. Yang penting kan olol tiang mangkin tuh. Jadi dia bisa menjerit kakulnya. Sama pecah gitu. Tolong. Tolong saya ditusuk-tusuk begini. Gasé mulu kéné to. Duh. Luar biasa. Wih. Anget lah. Ini mara nak makan 10. Nggih. Tiang soléh tuh, magaé tan tiang bisa 10, makan pang bisa 10. Ayo, guys, ingat. Like, share, subscribe channel Komang Apel. Oke. Jumpa lagi bersama Komang Apel and Pengalu. Mantap. Pengalu apa pengalu? Ada. Sempeng nika sebutan dari anak eluh. Dumun yén tan ada nak kaung eluh Wayan Peng, ya tan tuh. Sempeng nak eluh. Alu nika kan nak bongol tan ningeh napi. Oh. Asal ada nak eluh, tan ningeh munyi, tan dadi orén, kaung tan masaut, ja kaung baya peng alu, tan tuh. Oh. Artinya sempeng sama mongol kupingnya kan, tan. Oh, gitu. Ya. Berarti Luh Belong pengalu. Nah, tiang ke pengalu nak apa-apa tuh. Ada gaé pengalu tiang. Ada makan. Ngah tiang. Oke. Sangat betul-betul, apa namanya, suasana hari ini sangat bergembira karena saya dapat bertemu dengan partner saya di lawak, di drama gong, dengan Luh Belong. Oke. Sekarang jumpa di warung Kakul Tebongkang. Wah, Tebongkang. Ayo, sampai di sini dulu. Dadah. Bye.